Hola, ¿cómo estás? Te saluda tu doc. Hoy estaremos hablando sobre la tos seca y cómo tú puedes solucionarla. La tos seca es un síntoma respiratorio común que se caracteriza por la ausencia de producción de mucosidad o flema. Es un tipo de tos irritativa que suele ser provocada por irritantes en la garganta o vías respiratorias, como alergias, infecciones virales o irritantes químicos. Esta tos suele ser persistente y puede causar molestias en la garganta. Es importante consultar a un profesional de la salud si la tos seca persiste o se vuelve severa, ya que puede ser un síntoma de diversas afecciones médicas. Los síntomas de la tos seca suelen incluir 1. Tos persistente y sin producción de mucosidad. 2. Irritación en la garganta. 3. Picazón en la garganta. 4. Sensación de cosquilleo en la garganta o vías respiratorias. 5. Puede ir acompañada de dolor en el pecho debido a la constante tos. 6. En algunos casos, dificultad para respirar. Es importante destacar que la tos seca puede ser causada por diversas afecciones, como alergias, infecciones virales, irritantes químicos o enfermedades respiratorias, por lo que es fundamental consultar a un profesional de la salud para un diagnóstico preciso y un tratamiento adecuado. Para usar el anís para la tos seca, puedes preparar una infusión. Aquí tienes un proceso sencillo. 1. Ingredientes: una taza de agua, una cucharadita de semillas de anís. 2. Preparación: hierve una taza de agua, agrega una cucharadita de semillas de anís al agua hirviendo. 3. Infusión: deja que las semillas de anís hiervan en el agua durante unos 5 minutos. 4. Colado: cuela la mezcla para retirar las semillas y obtener el líquido. 5. Consumo: puedes beber esta infusión 2 veces al día, preferiblemente después de las comidas. El anís tiene propiedades expectorantes y puede ayudar a aliviar la tos seca. Sin embargo, si los síntomas persisten, es importante consultar a un profesional de la salud. Bueno, espero te haya ayudado. Dale me gusta al video y suscríbete para recibir nuevas soluciones y curiosidades. Te saluda tu doc. Feliz día.